Khatkhati Police atum pen ihum atruck NL 51 AA 2353 along aron re ahor kenepdunlong. Pini Paipai niphai 11 arni Khatkhati Police atum pen Khatkhati Police Station adunghet kedo truck parking adim along ihum cement atruck NL AA 2353 along pen aron re hor ke-er ongdung kenepdunlong. Bangso atruck lake Meghalaya pensi cement kevan. Bangso cement kevan atruck alongsi angbong an ke penang an aron re ahor ke-er nangthapsi Meghalaya pen kevan chonghulo. Bonta Khatkhati Police atum birta alongsi kakuruk asai padopon. Bangso kakurukpon ahotsi ihum Nagaland atruck along Meghalaya pen kevan acement atruck alongsi penang an aron re hor ke-er akartun longponlo. Bangso hor ke-er ke Manipur si keponji pusi motor ketevar abangphu pen police aphan than pachini pusi Khatkhati OC Moblik Brahma pen pherangke angno nangpachinidun. ফালৰ সুৰা ধৰিছে, কেনেকে ধৰিবলৈ সক্ষম হ'ল? এইটো আমাৰ ইনফৰমেশ্যন আছিলে, আমি ইনফৰমেশ্যনৰ দ্বাৰা আমি এখন ট্ৰাক আমি এই পাৰ্কিঙৰ পৰা আমি ৰিকভাৰী কৰিছোঁ। আৰু যেতিয়া আমি ওপৰত ঢাকি থোৱা ত্ৰিপালটো খুলি চালোঁ, তেতিয়া আমি প্ৰথমত চিমেণ্ট দেখা পাইছিলোঁ, গ'ল্ড চেম। আৰু পিছত আমি যেতিয়া চিমেণ্টটো উঠাইলোঁ, তেতিয়া আমি দুটামান লেয়াৰ চিমেণ্ট উঠোৱাৰ পিছত আমি এই মেঘালয় প্ৰডাক্ট, আপোনাৰ ৰাম মদ আৰু বেলেগ বেলেগ মানে ইয়াৰ লেবেল লগোৱা আমি মদ আমি মানে ৰিকভাৰী কৰিছোঁ। মদখিনি ক'লৈ লৈ গৈ আছিলে, কিবা তথ্য আছে নেকি আপোনালোকৰ? আমি লগতে ড্ৰাইভাৰ আমি ডিটেইন কৰিছোঁ আৰু ড্ৰাইভাৰে কোৱা মতে এইটো মণিপুৰ লৈ গৈ আছে। এইখিনি কিমানমান, দাম কিমানমান হ'ব গোটেইখিনি মূল্য? দামটো আমি এতিয়ালৈকে, বৰ্তমান আমি এতিয়ালৈকে মানে কিমান মানে কোৱাণ্টিটি আমি এতিয়ালৈকে ক'ব পৰা নাই। আমি চিমেণ্টটো হাতে হাতে আমি এতিয়ালৈকে কাৰ্টুনটো আমি নামাই আছোঁ। বৰ্তমান 250 আমি নামালোঁ, আৰু ভিতৰত আছে। চিমেণ্টটো হাতাব লাগিব আৰু কাৰ্টুনবিলাক নামাব লাগিব। এই অবৈধ সুৰা সৰবৰাহত কোন জড়িত আছে, কিবা খবৰ পাইছে নেকি? কিবা বৰ্তমানলৈকে আমি ইনভেষ্টিগেশ্যন কৰি আছোঁ। ড্ৰাইভাৰে কোৱা মতে এইটো জাগিৰৰ পৰা লৈ আনিছে বুলি কৈছে, এই আৰু মণিপুৰ লৈ গৈ আছে। আৰু গাড়ীখনৰ মালিক কোন গম পায় নেকি? এইটো নাগালেণ্ডৰ হয়, NL 01 AA 3202, 03 number. আৰু মালিকো নাগালেণ্ডৰে। আৰু যিহেতু দেখা গৈছিলে যে ইয়াৰ পূৰ্বে অৰুণাচল সুৰাৰ যথেষ্ট সৰবৰাহ হৈছিলে, তাৰপিছত এতিয়া মেঘালয়ৰ সুৰা সৰবৰাহ হৈছে। এয়া নতুন এক চক্ৰ গঢ় লৈ তুলিছে, গঢ় লৈ উঠিছে বুলি আপুনি ক'ব বিচাৰে, ভাবে নেকি? পিছত এইটো তদন্তত ওলাই যাব গোটেইখিনি। Nelitum apherangke birta keripdun ahut anke bangso amotor along pen hor 240 akartun an longponlo lapen motor arlo dopiklang pusi Khatkhati OC pen pherangke angno ningje. Bangso ahor cement lapen truck anta pasitpon laplo pusi Khatkhati OC pen pherangke aphan pachinithu lapen motor ahemphu lapen bangso ahor cement ahemphu ta Nagaland Dimapur asor pusi pherangke aphan nangpachinidun. Non amat ke hithi along bangso ahor anam ko-an doji ne pangthekthekthelang pusi OC Moblik Brahma pen pherangke aphan nangpachinidunthu. Khatkhati pen Sailendra Tokbi report, Karbi Daily News.